Pamiarsa, Genah Titik Nol Singaraja rauh mangkin sampun madué wastan anyar. Pemerintah Kabupaten Buleleng sampun netapang wasta Praja Mandala Singa Ambara Raja pinaka wastan anyar pusat pemerintahan sané kaunggahang dados maskot legendaris Kota Singaraja. Ring upacara melaspas sané kamargiang nepet ring rahina Purnama Karo, Pemerintah Kabupaten Buleleng netapang wasta Praja Mandala Singa Ambara Raja pinaka wastan anyar kawasan Titik Nol Singaraja. Wastan inucap kausulang olih Kadek Wika Wirawan, mahasiswa Program Studi Ilmu Komunikasi Hindu, IHN Empu Kuturan Singaraja, nglintangin sayembara sané kamiletin olih kramané. Manut dané, kruna praja mateges pemerintahan, mandala mateges wewidangan, raris Singa Ambara Raja rauh saking wastan ikon legendaris Kota Singaraja. Sebuah nama untuk wewidangan ring Titik Nol niki. Dari Titik Nol niki, pusat pemerintahannya ada kantor bupati, kemudian wénten wewidangan ring niki Palemahan Kangin, wénten Palemahan Kaum. Palemahan Kangin niki wénten rumah jabatan. Bupati Sucitra maosang, penetapan wasta inucap nénten wantah asil sayembara, nanging nglintangin parum saking Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, para tokoh masyarakat miwah tokoh puri. Manut dané, agengnyané gegiras krama sajeroning ngicénin usulan cihna rasa urati majeng kauripan miwah identitas Buleleng. Selanturnyané, wastan anyar punika pacang karesmiang sapisanan antuk kapasang anutin uger-uger tata ruang, raris adiah majeng jayanti sayembara pacang kasuksrahang ring Buleleng Festival sané jagi rauh. Yasri Yuli, Bali TV.